Hingað kominn Ásgrímur Sverrisson, þú ert dagskrárstjóri í Bíóparadís sem svona okkar íslenska Cinematheek, gríðarlegt fagnaðarefni að fá þetta bíó og kvikmyndasýningar af þessu tagi til hér í borgina og hér til lands. Þið að fara að sýna heimildarmyndir núna í beit hérna í vikunni. Já. Og þetta bara eins og ég segi, það fantaflott, við ætlum að sjá úr einni hérna á eftir, þetta fantaflott prógram. Já. Þetta náttúrulega svolítið topical prógram. Þetta verið að snerta þarna á mörgum málum sem eru svona efst á baugi á alþjóðlegum vettvangi. Eins og náttúrulega til dæmis fjármálahrunið, eins og Afganistan stríðið þar, eins og Facebook. Svo þarna íslensk mynd, Fiðra kókaín, eða Fiðru fíkn heitir hún, sem sem sagt fjallar upphaflega átti þetta að vera mynd fálka, en leiðist síðan út í sem sagt fálkakúltúrinn í Miðausturlöndum og hvernig hann tengist fjármögnun hryðjuverka. Og rosalega löng leið sem þeir fóru kvikmyndagerðarmennirnir en komust að þetta var loka niðurstaða myndarinnar. Spennandi. Já, athyglisverð mynd. Svo mynd þarna sem heitir Freakonomics og þar eru nokkrir kvikmyndaleikstjórar að vinna upp úr þessari frægu bók sem var nú mikil metsölubók hérna fyrir nokkrum árum. Já, þetta eru margir af þessum þekktustu heimildaleikstjórum Bandaríkjanna sem hafa verið að gera alls konar myndir áhugaverðar á síðustu árum sem taka sig saman og gera svona snappy útgáfu af þessari frægu bók. Ég ætla nú aðalega nefnilega myndina Inside Job sem svona tengist mörgum sem hefur verið rætt í þessum þætti og þetta mynd sem vakið mikla athygli. Hvaða mynd þetta, Sigurður? Þetta svona, hún gerir tilraun til þess að útskýra hvað raunverulega gerðist þarna 2008 í fjármálahruninu og hún notar rauninni Ísland sem nokkurs konar svona útgangspunkt. Hún hefst á Íslandi, þar sem hún rekur hvað gerðist hér 2008 með viðtölum og svona yfirliti. Og það alveg að segja að það sé svona, útgangspunkturinn og svo fer hún til Ameríku og fer yfir víðan völl og reyndar svo komið aftur til Íslands síðar, eða mál sem tengjast mjög Íslandi eins og það rætt við Miskin og fleiri sem hafa komið við sögu á Íslandi. Við ætlum að sjá bút úr myndinni, þar sem að Miskin kemur við sögu. Þetta var nú farið eins og eldur í sinum netið, þetta myndskeið og menn hafa mikið fjallað það, In 2006, you co-authored a study of Iceland's financial system. Right. Iceland is also an advanced country with excellent institutions, low corruption, rule of law. The economy has already adjusted to financial liberalization, while prudential regulation supervision is generally quite strong. Yeah, and that was the mistake. That turns out that the prudential regulation and supervision was not strong in Iceland, and particularly during this period. So what led you to think that it was? I think that you're going with the information you had, and generally the view was that Iceland had very good institutions. It was a very advanced country. Who told you that? What kind of research did you do? You talk to people. You have faith in the central bank, which actually did fall down on the job. That clearly, this. Why do you have faith in a central bank? Well, that faith because you go with the information you have. How much were you paid to write it? I was paid. I think the number was. It's public information. On your CV, the title of this report has been changed from Financial Stability in Iceland to Financial Instability in Iceland. Oh, well, I don't know. Whatever it is the thing. If it's a typo, there's a typo. I think what should be publicly available is whenever anybody does research on a topic that they disclose if they have any financial conflict with that research. But if I recall, there is no policy to that effect. I can't imagine anybody not doing that. In terms of putting it in a paper, there would be significant professional sanction for failure to do that. I didn't see any place in the study where you indicated that you had been paid by the Icelandic Chamber of Commerce to produce it. No, I don't, Okay. Já, myndskeið úr Inside Job, þarna Miskin. Hvernig eru þessar myndir sýndar? Þær eru sýndar núna út þessa viku og þetta í samvinnu við Græna ljósið sem náttúrulega hefur aldrei verið að standa sig vel í svona öðruvísi myndum. Þannig að þeir hafa sett saman þennan pakka. Ok, það eru, þetta eru, hvað er þetta, 8 myndir eða? 7 myndir. 7 myndir, já, heimildarmyndir. Og þær eru margar alveg stórmerkilegar. Þakka þér fyrir að koma, Ásgrímur. Þetta er búið í dag, við sjáumst að viku liðinni. Takk fyrir að horfa.